Cuireann tú iontas ar migónaí an granneó gurm. Thíl mé gur phléas gan capsiúil sin ina rá tú sa spáis. Cad is féidir le marrá, mé báis crua. Seabháil tú dom, inhearra? Céal samráil de bhí an, nach é? Ach níl é an bhalach an go fudfa an smach céal sa gníomh tú trí úsáid bhaint an emerald atá fása. Mar sin, tá níos mó an ditsa ná réithnú cúisiil lumsa. Cad fiú dit? Is é an rud a féachan tú a fagan tú. Níl annach fear a bhfuil a gra aga don éachtra. Is mis a sánach an granneog. Fecin. Ach tá fios agat. Ní féidir lom ligan dit marachtáil. Bríoch ní an na leathana an tríochta an seo.